Hello. Sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga amigo kag mga amiga, sa tanan ni mga kanaysiyaga, welcome sa palatuntunan, Heart Hurts Talk. Kaupo sa inyo alagad, Lolo Ilyong. And Lolo nyo, Miloy. Abaw, ti pare Miloy, kamusta ang imong adlaw sa subong nga tinion? Okay lang ba nag-adlaw ko? Katawhay sa adlaw ko subong. Kamalok ko nga. Oo nga man. Batsyagan ko daw gagabutan ako sa tunok sa akong Uy, nga aman. Sa time nga ginakilala ko siya. Aba, pariyo tagali, no? Oh. Sa subong nga adlaw, dapat mangin malipayon kita. Abi ko nagabutan ka man sa tunok. Aba, ari pang tunok sa tagipusoon ko. Ay, harap pa. Oo. Sila si Don talaga karon? Okay, kabudlay bala mag-move-on bala pare Miloy. Kung may luyag ka. Kagabudlay mag-move-on kung hindi. Kung wala siyang kamo. Wala siya kamo. Oo. Pamatyagan, wala kamo, gali hindi kamo. Oo, amo na siya. Ay. Amo na siguro, no? Kaya kung kisa sa gugma, balaga, paminsar ka nga. Luyagay kami. Oo. Pero gali, kay ikaw lang man niya naluyag. Amo na siya ginatawag nga, MU ko no, MU. Uy, MU. Oh, Mutual Understanding. Understanding. Kami ara mo ko nabatian ni MU. Ano? Malanding ugnayan ko. Ay, hindi lang na yung pagpadalmi. Hindi na pagpadalmi. Kaya atong topic ya, kung niya, Heart Hurts Talk. Mga tagipusoon nga nasakitan. Kag ginabudlayan. Mga butang. Ginbayaan. Mga butang nga nagapasakit sa inyo tagipusoon. Aton ina pag-istoryahan diri sa aton palanutnutan. Ay, sa aton palatuntunan mga kanaysiyaga. Ano Ikaw pa rin, Miloy. Nag-abot ba na si imo ko galingon nga nahuya ka magpangaluyag sa isa ka babae? Ako nahuya gid ako kun luyag-luyag ako sa babae. Ina ba lang kung mabatian mo tingog ya o sa mga abot. mga kakita abi no sa mga siling-silang ba o kung makita ko siya do ang dila ko gakulo. Gakulo gid ya? Oo. Ay. Kay nahuya ka bla? Ina ba lang kukuan? Ay, okay. Ara makita mo siya Do ma-move on ka na iya para Miloy mag-amon. Ginalupot. Pero sa pagkamatuod, gaabot sa aton ko galingon na muna no. Kaya nablang naluyag ka gidya in. Nga do palangga mo gid sa vlog. Galing kayo do. Bisan maghambal na lang sa ngalan, nga do nahuya ka. Ay, grabe. Bisan paghambal sa ngalan, nahuya ka. So, abo gina siya. Balan mo kung kis ako no. Ang matuod nga nagahigugma. Nahuya. Bisan pa lang magpangaluyag. Oo. Boss ligod siya, hindi niya pwede hampangan ang naluyagan niya kay nahuya siya. Abaw. Pero ikaw para Miloy, anong masuggest mo or hatag mga tips para mangin maisog ka sa pagpangaluyag? Mangaluyag ka sa babae nga wala kaluyag para isog ka pangaluyag. Kahom abali mo ma-practice ka lang anay. Practice ka anay, liba obi masiling ka abi nga. Take one. Abi boday. Ano? Naluyag ko na si Ibo. Matuod. Kali ka na frustrated ko stingog mo Pero amo na siya para Miloy, no? Budlay naman na galing imo. Ang lain sina kung babae, luyag-luyag si imo tapos siya galing testingan mo lang para makapractice ka magpangaluyag si imo na luyagan mo. Abo din problema sa mga generation subong. Kay kis agambal lagi pablang ako sino pablang seryoso siya pag ginatunto. Ay, amugan man na malatuod kung kaisa. Kay tungod sining mga nagatesting kon kis Oo. Nga ang testingan laya matuod-tuod kay nagahigugma. Abaw, tiin na balang luyag-luyag ka tapos inhatag mo ng tanan ng indeng gali sa ulihi mambalan siya nga ay kuan sa tuod lang wala ko luyag si imo. Tigit papate mo lang ako sa isa kagug mga pagpakuno-kuno. Abaw. Nababa mo na lang sa babae. Kalaing galing tigulang magamuna do. Kalaing pamatian do kaiyo pilingon. Uy, hindi man siya mo sina para Miloy kay kisabi sa tigulang na ginabasted ka. Kaya ako sa una nangaluyag ko sa dalaga, bawgin basted gid ko. Ako sa una nangaluyag ko. Pila ka beses ko ginbasted. Uy, yaman. Pero sige lang gyapon pangaluyag. Na amo na dapat. Ginasalakay ko lang mo. Ba? Nakanobyo na siya. Gapangalag mo gyapon.
Nakalubyo siya kadua, gapangaluyag mo ko gapon. Na amo na siya. Kibalan mo ang tudor nga nagapalangga, dugay na makamove on. Oo. Imambalan ng iban bala Premiloy. Pati kasi na damo isda sa dagat. Ang buti nila silingon damo bala pada babae, damo pada lalaki nga para sa imo. Pero kung naluyag kagali Premiloy, hindi kidya mabayluhan sa tagipusoon mo, no? Pero maghalong kas damo ka isda kay basim pudjutan bla botete. Makahililo na. Dabo nang delikado. Oo, kay kinahanglan ano lang yun siguro. Tipunon mong tanan nga ginhambal, inughambal mo. Kapag abot mo sa tubang nga ihambal mo. Na, buda siya. Oo, ihambal mo tanan. Isulat mo daan eh. Oo, isulat mo. Plagay ka sa ulo ka bla siya nga. Isulat sa palad mo para do puwala. Labla galantaw ka lang sa palad mo nga mo nagaling inughambal mo. Pwede mo na nga isulat mo sa palad ya. Sa palad ya pa? Ang balon mo siya nga masahihon kung palad mo gali ka basa. Matingala siya nga ang ginhambal mo nakasulat ni sa mga kamot mo. Kaya ang balon mo siya amo na gani nga kinanglan ko ang palad mo kay kun wala ang palad mo wala agid ako sa mahimo. Di ba la? Amo na siya Premiloy dapat. In short, dapat maging maisog ka lang Ang babae kung gusto mo gid pangulayagan kag porsigido kagid makuha mo gid ang iya tagipusoon kung maayo ka lang mga tawo pagtampad. Kung makita yang nga daw mapinalanggaon ka laman kag mabuot ay maupod na lang man sa imo o kung sabto niya laman ang imo paghigugma. Ang kinahanglan nanda mangin mabakod ka kung hindi mo kaya magpangaluyag sa personal chat lang anay. Because sa akon view. Ang babae ako na siya unpredictable. Sa mga nakarelate lang ha kada hindi nga mga babae. Unpredictable ka mo nga mga babae. Ano lang ang sa mga kabatsyag lang ha. Kabalo ka Preilyo. Ano pa rin Piloy? Ang mga babae na kung sige-sigihon mo lang pangaluyag, may tendency na posibilidad nga maluyag naman lang sila sa imo. Nakita nila nga maayo ka eh. Tapos labi naging kung may obra ka, tapos ano ka bala responsable ka nga lalaki no. Abo na kung wala na luyag sa diyo babae kag piling luyag gid ka po. Pangaluyag lang kay maabot gid ang panahon. Pero hindi lang magsalig. Hindi lang magsalig. Kay basi hindi magabot. Amo nang pinakabudlay da Premiloy. Kay kung maluyag na gid man siya sa imo kamangin ka mo, kung halimbawa ang pamilya yabi hindi magbaton si imo. Amo naman ang palibugan ta dason. Dason na lang ang episode sa aton nga programa. Dason naman ang episode. Ang importante lang ang subong. Ang importante nga pamahaw. Abo na siyang batasan ko wala sa kay Prailyong. Pero kung may pamahaw ka Premiloy, sa kupa lang ko. Makaon lang mo na siya. Abo na siya mga nagapalangga keep on listening lang kay dabot pata istoryahan sa programa. Comment ka mo kung anong gusto ninyo nga ipabot diri sa amon. Violent reaction, si Prailyong lang tirahan ha. Pwede nyo kami mabasa. Si Premiloy lang gali. Pwede man serious ko na lang sige, bayo nga pagpamati sa aton programa nga ano ganigang tigulo sa programa ta i-pronounce sa bisag insakto Prailyong Heart Talk Show. Programa siyang tagipusoon nga nasakitan, tagipusoon nga ginbayaan, mga tagipusoon nga hindi pa makamubon. Gani magpamati na sa aton palanutnutan or palatuntunan Heart Talk Show. Ano binayaran ka DJ ba? Sige, mayong adlaw sa inyo mga Kanay siya ga.